Siin väga meeldimam. Poliitikonoomia, vehklemine. Kas te ikka tegelete veel sellega? Ei. Enam mitte. Mida sa teed? Vehklemist. Aga äkki sa saaksid mind ka õpetada? Ma ei saa sind õpetada, Marta. Sest üksinda pole mõtet veelda. Ma saan vehklemis üle nii. Ja minu mõelest see on nii tore, et nad keskenduvad millelegi, et mis kõjab neid tegevuses. Et see viib neid mõtte mõjale. Tead, oleks vaja, et sa uuriksid, sa seltsimees nelise kohta teada saad. Vaadake, turniir! Kus kohas? Leningradis. Seltsimees nelis on oma nime muutnud. Algselt oli ta Endel Keller. Ta põs nõu interesavalis. Päädjus aftrotum samme. Oleks siin nii magu. Aita ema ja saa tugevaks vehklejaks, siis läheb kõik hästi. Ma olen turniiri jaoks võistkonna välja valinud. Sa ei tohi sinna minna. Sa ei tohi sinna Leningradi minna, see on liiga ohtlik. Ma tunnen, nagu ma oleks terve elu põgenenud. Ma ei jõua enam. Ma sellest väsinud. Kõige hullem oli see lõputu asjatu lootuse tekitamine. Sa ei tohi minna! Aga võib-olla just sellepärast ma peangi minema.